Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na 9. spotkaniu w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Ten cykl spotkań ma tytuł Ogródek literacki, czyli literatura bez ogródek. I dzisiaj spotykamy się z autorami i z panem redaktorem książki pod tytułem Kaszuby Pomorze na tle słowiańszczyzny. To jest najnowszy tom z serii Biblioteka Kaszubska numer 11, ale pierwszy tom, który ukazał się w nowej siedzibie książnicy imienia profesora Gerarda Labudy. Książka jest wieloautorska. Dzisiaj gości z nami tylko 3 autorów, ale jest na szczęście redaktor, pan Adam Lubocki, oraz dwaj współautorzy, autorzy artykułów, pan dr Michał Hinz i pan magister Mateusz Szuba. 3 panowie są również pracownikami Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Na początek trzeba tutaj zaznaczyć, że książka jest napisana przez najmłodsze pokolenie historyków związanych z szeroko pojętym Gdańskim Ośrodkiem Naukowym, ale też nie tylko, bo mamy tutaj autorów z Polski. I tutaj myślę, że zaczniemy może od wypowiedzi redaktora tomu, który pilnował w zasadzie terminy, nadsyłanie tych tekstów. Jaka była idea w ogóle powstania tej książki? Tak, no idea tutaj związana jest też z historią tego miejsca, z tym miejscem, czyli książnicą profesora Gerarda Labudy. Tutaj była najważniejsza właśnie kwestia, bo w testamencie profesor Gerard Labuda zapisał cały swój księgozbiór właśnie dla Wejherowskiego Muzeum. No i w związku z tym powstało to miejsce, w którym się dzisiaj znajdujemy. Jednym z takich elementów działalności związanej z tym miejscem jest również prowadzenie szeroko rozumianej działalności naukowej. Jednym z tych przejawów działalności naukowej są publikacje tworzone przez pracowników muzeum, ale również inne osoby. No i właśnie ta książka, którą tutaj dzisiaj omawiamy, czyli Kaszuby Pomorze na tle słowiańszczyzny, jest takim pierwszym konkretnym przykładem tej działalności naukowej, która odbywa się w książnicy. No i zaangażowani w nią byli nie tylko pracownicy muzeum, czyli tutaj znajdujący się właśnie koledzy, ale również inne osoby zostały zaproszone do udziału w tej inicjatywie, więc finalnie mamy tutaj 11 tekstów, artykułów naukowych i dwa opracowania tekstów źródłowych, więc naprawdę szeroka baza różnych tekstów. No i głównie, tak jak wspomniałem, chodziło o kultywowanie tej tradycji profesora Gerarda Labudy, o prowadzenie badań działalności naukowej. No i do tego też nawiązuje ten tytuł, czyli Kaszuby Pomorze na tle słowiańszczyzny, czyli chodziło o to, żeby jakoś nawiązać do tych badań prowadzonych przez profesora, czyli w pierwszej kolejności Kaszuby, ale również szeroko rozumiana słowiańszczyzna, świat Słowian. Profesor te dwa zagadnienia łączył w swoich badaniach i stąd taki pomysł, żeby te wątki kaszubsko-pomorskie połączyć w jakiś sposób ze słowiańszczyzną. Ale też ciekawie pan pisze we wstępie, że początkowo w ogóle był inny plan powstawania tej pracy. Miała być konferencja. Proszę powiedzieć, co się stało, że do konferencji jednak nie doszło? W jaki sposób sobie z tym potem Państwo poradziliście? Tak, no zaczęło się od idei zorganizowania konferencji naukowej właśnie tu w muzeum, w Książnicy, która miałaby być też jednym z takich pierwszych wydarzeń naukowych, jakby będących pokłosiem otwarcia Książnicy. I konferencja miała być we wrześniu 2020 roku. No niestety z powodów pandemicznych, z powodu obostrzeń, zamknięcia muzeów, konferencja
konferencja się nie odbyła. No aczkolwiek kilka ciekawych zgłoszeń na konferencję mieliśmy, w związku z tym dyrektor postanowił wykorzystać tą inicjatywę, zapał tych młodych badaczy, którzy zgłosili swoje referaty, no i podjęliśmy decyzję o wydaniu monografii, mimo że konferencja się nie odbyła. Tak więc no, mamy tutaj do czynienia z monografią pokonferencyjną, mimo że konferencja się nie odbyła, no ale niestety mamy takie czasy, jasne, że tak, tak, że tak. chociaż no, można czasami zrobić online, ale nie zawsze są też możliwości techniczne. Tutaj jest też ciekawe, że to jest 11 numer Biblioteki Kaszubskiej, więc są już tutaj jakieś tradycje. Czy może Pan ogólnie powiedzieć w ogóle, jaka była idea powstania tej serii wydawniczej? I teraz o tej też jakby druga część pytania, o nowej formie, bo jest tutaj też również współwydawca tego tomu. Tak, no jeśli chodzi o serię Biblioteka Kaszubska, to ta seria narodziła się już około 20 lat temu, chyba na początku, w 2000 roku chyba był pierwszy tom. I początkowo były to głównie wydania dzieł literackich bądź publikacji naukowych związanych z literaturą kaszubską. I one były albo wydawane tylko przez muzeum, albo współwydawane przez muzeum i różne inne instytucje czy organizacje, jak na przykład Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, Instytut Kaszubski czy wydawnictwo Bernardinum. I tak jak wspomniałem, dotyczyły głównie zagadnień literackich, między innymi teksty Józefa Cejnowy były wydane, ale też właśnie materiały z konferencji dotyczących literatury kaszubskiej, języka kaszubskiego. Natomiast w tym roku właśnie w związku z powstaniem książnicy postanowiliśmy skupić się na publikowaniu książek z tematyki bardziej historycznej. No i od tej pory stałym partnerem tutaj będzie dla nas Instytut Kaszubski, który ma czuwać nad poziomem naukowym odpowiednim, nad poziomem merytorycznym wydawanych publikacji. No już mamy w sumie kolejne dwie w planach wydawniczych, także na pewno ta seria będzie kontynuowana i pojawi się, mamy nadzieję, wiele ciekawych publikacji. Jako historyk powiem, że jestem z tego powodu niezmiernie szczęśliwy, że Muzeum w Wejherowie też będzie w końcu wydawało również naukowe prace historyczne. Co Tak. oczywiście nie umniejsza roli literatury, ale wydaje mi się, że mamy tutaj dużo jako historycy, tym bardziej, że my tutaj zebrani jesteśmy wszyscy historykami i każdy w swojej tutaj działce ma z nas dużo do zrobienia i w tym również w okolicach Wejherowa, chociaż ja bym też Wejherowo traktował szerzej. Ja zawsze nazywam Muzeum w Wejherowie, że to jest Kaszubska Biblioteka Narodowa, więc ona jakby powinna skupiać cały obszar kaszubski, a może i nawet szerzej, bo przecież Kaszubi są też poza Pomorzem. Tu na razie panu Adamowi podziękuję i chyba wypadałoby teraz, żebyście panowie przedstawili to, czym się zajęliście w tym tomie i myślę, że zaczniemy chronologicznie od pana Mateusza. Pan Mateusz napisał do tego tomu artykuł pod tytułem Przekaz kroniki Piotra z Duisburga o nadaniach synów Świętopełka Gdańskiego na rzecz zakonu krzyżackiego. No myślę, że ponieważ nasze spotkanie ma być raczej popularyzujące, więc mamy tutaj dwie postaci już w samym tytule pańskiego artykułu. Myślę, że przynajmniej społeczność kaszubska na pewno spotkała się ze Świętopełkiem Wielkim, chociażby podczas bytności w Gdańsku, gdzie mogą od paru lat oglądać pomnik Świętopełka, Dokładnie. księcia gdańsko-pomorskiego. Natomiast na pewno postać Piotra z Duisburga nie jest szerzej znana, myślę, że poza specjalistami, mediewistami czy historykami od historii średniowiecznej. Może byśmy zaczęli od tego, kim był ten Piotr z Duisburga. Piotr z Duisburga był kapelanem zakonu krzyżackiego. On żył na początku XIV wieku. Właśnie jest dyskusyjna kwestia, skąd on pochodził, czy która miejscowość, z którą miejscowością należy wiązać ten Duisburg, ten von Duisburg, czy było to może tylko przydomek. W każdym razie on pochodził z terenu Niemiec,
dzisiejszych Niemiec i był, tak jak wspomniałem, kapelanem zakonu krzyżackiego i on na początku XIV wieku stworzył kronikę ziemi pruskiej na podstawie, jak to sądzą badacze, dokumentów przechowywanych w archiwum zakonu krzyżackiego. Odwiedził w tym celu prawdopodobnie Malbork i inne ośrodki państwa zakonnego, na podstawie których czerpał informacje do tej swojej kroniki. A kronika ziemi pruskiej, jak sama nazwa wskazuje, dotyczy dziejów zakonu krzyżackiego ze szczególnym uwzględnieniem dziejów zakonu krzyżackiego w Prusach, czyli nad Bałtykiem, tak? W tych ziemiach, które zakon krzyżacki otrzymał w latach 20. XIII wieku, najpierw ziemię chełmińską i potem w ciągu XIII wieku podbijał, czyli Prusy, a później Prusy, Inflanty, tak? A później Pomorze Gdańskie. I właśnie Piotr z Duisburga opisywał tam te wszystkie dzieje podboju Prus szczególnie. Wszystkie te właśnie Piotr z Duisburga oznacza się pewną taką realizmem, można powiedzieć, realizmem takim naturalistycznym, ponieważ bardzo szczegółowo opisuje różne krwawe zabiegi, krwawe ekscesy krzyżackich rycerzy. Ale pomimo tego kronika Piotra z Duisburga cieszy się pewną wiarygodnością, pomimo różnych tam pewnych propagandowych zabiegów, które miały pokazać przede wszystkim misję zakonu krzyżackiego w Prusach, misję religijną, misję chrystianizacyjną. I temu właśnie ta kronika służyła. Ta kronika służyła też samym zakonnikom krzyżackim, samym braciom rycerzom. Miała po prostu budować w samych krzyżakach, w samych braciach zakonnych poczucie tożsamości, poczucie związania z historią, z dziejami zakonu krzyżackiego i dlatego też na przykład ta kronika nie zaczyna się od przybycia do Prus, czyli lat 20. XIII wieku, ale od samego założenia zakonu w 1198 roku. Chyba nie popełnimy tutaj wielkiej pomyłki, gdybyśmy na przykład powiedzieli, że Piotr z Duisburga dla krzyżaków był tą samą postacią, co dla nas Jan z Czarnkowa czy Wincenty Kadłubek. Dokładnie. Bym powiedział Jan Długosz, to może bym przesadził, tak? To jednak nie ta no. postać, tak? Ale myślę, że takim kronikarzem, których my również mieliśmy w podobnym Myślę, że do Wincentego Kadłubka spokojnie, bo jednak obie kroniki miały taki wymiar bardzo propagandowy. Czyli dla dziejów zakonu postać bardzo, bardzo ważna. Bardzo ważna i to też jakby odznaczało się w tym, że z kroniki Piotra z Duisburga korzystali też późniejsi dziejopisowie zakonu. No, w tym samym XIV wieku powstała przeróbka rymowana kroniki Piotra z Duisburga autorstwa Mikołaja z Jeroszina, tak, bardziej popularna, która później zdobyła większą popularność niż kronika Piotra z Duisburga, ale to była ta sama treść, tylko oczywiście podana w sposób taki bardziej rymowany i w języku, co ważne, w języku rodzimym, czyli w tym wypadku w języku górnoniemieckim, tak, nie w łacinie, tak jak kronika Piotra z Duisburga, ale w tym bardziej zrozumiałym dla Niemców, tak, języku. Dobrze, a druga postać, książę Świętopełk. Ja rozumiem, że to jest postać, która jest barwna, więc my musimy się tutaj w zasadzie ograniczyć do pewnych najważniejszych pewnie momentów z życia księcia Świętopełka. Książę Świętopełk, tak, zwany też Wielkim, zwany też Drugim przez przynajmniej część badaczy, choć to uważam za dyskusyjne bardzo. Książę Świętopełk pochodził z dynastii Sobiesławiców. Dynastia Sobiesławiców rządziła na Pomorzu Gdańskim tu są takie ciemne wieki, powiedzmy, że od połowy albo od przynajmniej ostatniej ćwierci XII wieku do prawie że do końca XIII wieku, bo do 1294 roku. I to była dynastia właśnie, która rządziła na Pomorzu Wschodnim, mówiąc szerzej, czyli w tym największym takim
w okresie tego największego rozwoju terytorialnego od Wisły na wschodzie aż po sławną prawie że granicę Koszalina na zachodzie i na południu też sięgało do Wyszogrodu, czyli do dzielnicy dzisiejszej Bydgoszczy. Dynastia Sobiesławiców początkowo w XII i na początku XIII wieku była zależna od książąt piastowskich, od książąt rządzących w Polsce, od krakowskiego księcia seniora. I właśnie Świętopełk z tejże dynastii doprowadził do tego, że zrzucił tą zależność książąt piastowskich. W 1226 roku ogłosił się niezależnym księciem Pomorza Gdańskiego, co krwawo, że tak można powiedzieć, przypieczętował rok później, w 1227 roku. No, biorąc udział czy aktywnie, czy biernie, tutaj są różne pola dyskusji w zbrodni gąsawskiej, gdzie zamordowano księcia krakowskiego Leszka Białego. No i później aż do 1266 roku rządził na Pomorzu Gdańskim, może nie nad całym tym terenem, tak, bo wkrótce doszło do wojen domowych z jego braćmi, którzy posiadali własne dzielnice na Pomorzu Gdańskim. Jednak jeśli można by tak w kilku słowach podsumować postać Świętopełka, to nie tylko przyczynił się do uniezależnienia Pomorza Wschodniego, ale też przyczynił się do rozwoju wewnętrznego tego terenu. Na przykład zakładał klasztory w Żarnowcu i w Bukowie, w ziemi sławieńskiej. Założył 2 miasta, tak? O tym należy pamiętać. 2 miasta, pierwsze w Gdańsku, drugie w Słupsku pod sam koniec swojego życia. No i też, co jest ważne w kontekście tematu, o którym mówimy, uważa się, że jako pierwszy dostrzegł zagrożenie zakonu krzyżackiego. Ponieważ na samym początku po prostu zakon krzyżacki był sojusznikiem, czy to książąt różnych. Zakon krzyżacki był widziany jako ten, który przybył tutaj podbijać Prusów, chrystianizować ich i książęta im pomagali. Również Świętopełk na początku pomagał krzyżakom w walce z Prusami, jednak w pewnym momencie Świętopełk spostrzegł, że zakon krzyżacki po prostu chce tutaj własne interesy ugrać, przede wszystkim opanować ujście Wisły, a Wisła miała bardzo ważne znaczenie handlowe także dla Świętopełka i Świętopełk nie mógł sobie na to pozwolić. Dobrze, ja przeczytałem pański artykuł. Pan w detaliczny wręcz sposób omawia na podstawie różnych źródeł, literatury, to, co jest tematem tego, czyli nadania synów Świętopełka na rzecz zakonu krzyżackiego. Jakby pan to już podsumował, bo tutaj nie ma też miejsca na to, żeby, zresztą od tego jest książka, żeby sobie czytelnik mógł cały tok pańskiego wywodu się z tym zapoznać, ale no tutaj byłoby też interesujące, o co chodziło z tymi nadaniami. Jeśli chodzi o same nadania, kronika Piotra z Duisburga przekazuje, że synowie Świętopełka, wymienieni z imienia, jeden niewymieniony z imienia, nadali na rzecz zakonu krzyżackiego pewne dobra na terenie Pomorza, dobra majątkowe, ziemię, a jeden z nich nawet wstąpił do zakonu krzyżackiego, stając się bratem, tak, z bratem zakonnym. Ta informacja, jak wskazują badacze, wskazują i inne źródła, jest w większości błędna, ponieważ wiadomo, że do zakonu krzyżackiego rzeczywiście wstąpił przedstawiciel nas Sobiesławicy, ale to nie był syn, ale brat Świętopełka, książę w Białogardzie nad Łebą Racibor, który właśnie jakoś w latach 60. XIII wieku, być może już po śmierci Świętopełka, wstąpił do zakonu krzyżackiego i przekazał mu właśnie ziemię nad Łebą, o co później toczył się aż do lat 80. spór między Pomorzem a zakonem krzyżackim. I właśnie pragnąłem w tym artykule
tak jakby wyjaśnić, skąd się mogła wziąć ta pomyłka, że jeden książę zamienił się aż w 3-4 księży i to w dodatku nie braci, ale synów Świętopełka. Próbowałem odszukać, czy może tutaj w tych błędach jest jakieś ziarno prawdy, czy może jakiś inny książę prócz Racibora też nadał coś dla zakonu krzyżackiego, tylko prócz Piotra z Duisburga nikt o tym nie powiedział. Myślę, że odpowiedź na to pytanie można znaleźć w tym artykule, a jeśli nie, to mam nadzieję, że pobudzi do dalszych poszukiwań, bo to jest temat naprawdę, który warto badać i odpowiedzi można szukać praktycznie zawsze. Czy pan coś więcej robił w tej książce niż tylko swój Tak, artykuł? jeszcze odpowiadałem oczywiście w części, bo tutaj gro pracy poniósł kolega redaktor. Odpowiadałem za redakcję techniczną, czyli po prostu pracowałem nad tekstem już po jej ocenie naukowej przez wybitnych specjalistów, którzy się tym zajmowali. Zajmowałem się redakcją naukową, czyli po prostu sprawdzałem tekst, czy nie ma w nim błędów, literówek, błędów językowych, próbowałem wygładzić niektóre mniej zrozumiałe zdania, pracowałem nad przypisami, starałem się uzupełnić literaturę, jeśli takiej gdzieś brakowało, oczywiście opisy bibliograficzne. I ta praca, no jeśli mogę powiedzieć, trwała kilkakrotnie, tak? Bo zawsze na jakimś etapie pracy gdzieś te błędy nowe były wyszukiwania. To bardzo żmudna, bardzo czasem też wyczerpująca praca, ale myślę, że bardzo satysfakcjonująca na koniec. Co do błędów, znam takich, którzy mówią, że trzeba zostawić jakieś, żeby czytelnik mógł je odnaleźć. Więc nie ma dobrej książki bez błędów. Oczywiście żart. Teraz dziękuję panu Mateuszowi i chciałbym zapytać pana doktora Michała Hince. Jest pan autorem 2 tekstów, artykułu i źródła. Tekst, o którym sobie na końcu porozmawiamy. Myślę, że zaczniemy od pańskiego artykułu. Tu jest tytuł, cytatem się rozpoczynający. Ludzie tu kołchozy zakładają. Strach przed kolektywizacją w powiecie morskim. Ja nie jestem historykiem współczesnym, ale temat jest jakby mi znany z rodzinnych opowiadań. Rodzice mojej mamy byli zmuszeni do kolektywizacji. Moja babcia w zasadzie to wspomina jako koszmar. Chyba tylko 1 pensję w ciągu tych iluś tam lat otrzymali. I nawet jest pamiątka tego, bo moja babcia uszyła swoim córkom, czyli mojej mamie, sukienki z tej okazji, po prostu pierwsze pieniądze z tego kołchozu wtedy otrzymali. Pierwsze i jedyne, jak się potem okazało. Więc wszystko w zasadzie, co jeszcze gorsze było rzecz dla rolników indywidualnych, obowiązkowe dostawy, które były zaraz po wojnie tam wprowadzone, ale cały czas funkcjonowały, które zniósł towarzysz Edward Gierek. Dlatego dla wielu rolników, w tym mojej babci, Gierek był jednym z lepszych przywódców państwa, dlatego że w zasadzie zniósł te wszystkie obciążenia tak się oczywiście wtedy to wydawało ludziom, my jako historycy jednak trochę inne mamy na to spostrzeżenia, ale ja mówię jako amator historii najnowszej, a pan jest specjalistą historii najnowszej. Może, ale trzeba byłoby tutaj wyjaśnić temu młodemu pokoleniu, czym była ta kolektywizacja. Tak. Tutaj starałem się też, kierując się taką koncepcją zawartą w tytule, a więc Kaszuby Pomorze nad te Słowiańszczyzny, zaznaczyć ten nasz kaszubski, to nasze kaszubskie doświadczenie kolektywizacji, które przyszło do nas ze wschodu, z mocarstwa, które po właściwie 1944-1945 roku tutaj instaluje swoje struktury partyjne, armię i tak dalej i od tego momentu aż po późne lata 80. Znajdujemy się pod wpływem Związku Sowieckiego. Kolektywizacja, jest to pomysł komunistów z lat 20. Realizowany na szerszą skalę
w latach 30. XX wieku, potem, jak powiedziałem, też eksportowany na pozostałe kraje będące pod wpływem Związku Sowieckiego. Kolektywizacja, najprościej mówiąc, to jest pozbawienie niezależności indywidualnego rolnika poprzez, i tutaj mamy niby statutową zasadę dobrowolności, bo tak zawsze i komuniści w Związku Sowieckim, i komuniści polscy deklarowali, że rolnik będzie mógł dobrowolnie wstąpić do kołchozu, a więc pewnej organizacji skupiająca kilkanaście gospodarstw, w której miało według propagandy żyć się dużo lepiej niż dotychczas w indywidualnym gospodarstwie, a więc miała być zapewniona obsługa maszynowo-traktorowa, tutaj taka kulturalna, techniczna i tak dalej, i po prostu wedle zasady w kupie lepiej, w kupie raźniej, i to zamierzano realizować. To jest propagandowy przekaz. De facto było to pozbawienie chłopa, czy sowieckiego, czy później polskiego, takiej ekonomicznej i politycznej niezależności, i jest to, no mówimy tutaj o społeczeństwach, które no w 80% które składały się z chłopstwa, z rolników, a więc był to element podporządkowania lwiej części społeczeństw będących pod wpływem komunistów. Pan mówił o tym dobrowolnym wstąpieniu. Ponieważ ja jeszcze się Zasada w PRL-u urodziłem i właściwie kształciłem ale to jeszcze takie pamiętam wśród ludzi powiedzenie, że to jest dobrowolny przymus. Więc to tak, chyba można dobrowolny byłoby to... przymus. No. Za chwilę może Tak. o ośrodkach przymusu, które do tej, nazwijmy to w cudzysłowie, dobrowolności przy wstępowaniu miały doprowadzić. Ale pan też bardzo ładnie to przedstawił, jak w krajach tak zwanych demoludów, tych podporządkowanych Związkowi Radzieckiemu po II wojnie światowej, wprowadzano kolektywizację, ale nie używano tego radzieckiego określenia kołchoz i jak to wyglądało na gruncie polskim, żeby nie użyć tego właśnie słowa kołchoz, chociaż wszyscy ludzie na Pomorzu tu mówili inaczej nie mówiono jak na to kołchoz, ale oficjalna nazwa była całkowicie inna. Tak, podobnie było, to jest właściwie ten sam mechanizm zastosowano przy Polskiej Partii Robotniczej, kiedy ją zakładano. Tutaj sam Stalin, kiedy był twórcą tej nazwy, bo jest to jednak ekspozytura Kremla przeniesiona na grunt polski, mówił do różnych swoich towarzyszy: nie mówimy tutaj, wiemy wszyscy, że nie będzie to partia typu anglosaskiej, chociażby Partii Pracy, ale ukrywamy tutaj pod nazwą Partii Robotniczej, czy jakichś różnych innych pojęć nasz właściwy cel. I nawet tutaj Stalin mówił do komunistów polskich, jakby tutaj oni się spotykali z reprymendą, że nie wolno absolutnie używać słów komunista, komunistyczny, tylko stosowano taką politykę semantyczną. Tak samo jest w przypadku kolektywizacji tej w Polsce, a i również na Kaszubach, rozpoczętej pod koniec lat 40. XX wieku, i tej, która tak na dobre rozpoczęła się w pierwszej połowie lat 50. XX wieku. Spółdzielnia produkcyjna nie budzi aż tak złych skojarzeń jak ten kołchoz, jak ten przymiotnik komunistyczny. No i tutaj w tej warstwie językowej zamierzano ukryć rzeczywiste intencje. To, jak staram się udowodnić, nie udało się, bo wszyscy, przynajmniej większość, która jakoś tam
interesowała się polityką, potrafiła dostrzec te ukryte motywy, a więc generalnie komunizację przestrzeni publicznej i komunizację gospodarki. To nawet kilka dni temu zmarł reżyser Sylwester Sylwester Chęciński Chęciński, i tam oczywiście pamiętamy, przecież znany to jest powszechnie film polskiemu widzowi, kiedy główny bohater mówi, że za sanacji, prawda, czyli co było przed wojną, i przeciwstawia temu obecną sytuację, nie mówi w Polsce ludowej, socjalistycznej, tylko mówi teraz za demokracji, tak? Dokładnie. Więc dokładnie to jest jakby kwintesencja tych właśnie odwracania znaczeń słów. Pan też dużo mówi pisze w tym swoim tekście o reakcji Kaszubów, o stosunku Kaszubów do tego i jasne jest, że jak ktoś miał to gospodarstwo, to nie za bardzo chciał oddawać tą ziemię, więc możemy się tutaj spodziewać tego, że ten dobrowolny przymus rzeczywiście był przymusem i na pewno nie było to łatwo wprowadzić. Władzy ludowej mimo wszystko przepchnięto, tak, prawda, tą kolektywizację. Na czym pan opierał w ogóle, co było podstawowym źródłem u pana do tego tematu? Jakie były reakcje Kaszubów na kolektywizację? Podstawą do opracowania tego tematu była dosyć szeroka kwerenda, zarówno jeśli chodzi o archiwa służb specjalnych, tak zwanej Polski Ludowej, przechowywane obecnie w Instytucie Pamięci Narodowej w Gdańsku. To są głównie referaty gospodarcze, te dotyczące zarówno województwa, jak i powiatu. I to są też tutaj partyjne dokumenty wytworzone przez Polską Partię Robotniczą, a potem przez Polską Zjednoczoną Partię Robotniczą. Również udało się tutaj dotrzeć do materiałów wytworzonych przez Ruch Ludowy, początkowo ten jeszcze niezależny, a potem już Zjednoczone Stronnictwo Ludowe, które podporządkowane było komunistom i jakby tu odpowiadając na drugą część pytania, chodzi o ten mechanizm strachu, jak to wyglądało, jak to się odbywało, to przede wszystkim chciałem tutaj pokazać, skąd Kaszubi czerpali wiedzę i skąd wypływało ich doświadczenie, aby ten strach był czymś podbudowany, żeby on nie był taki po prostu boimy się, bo jest coś nowego. Po prostu wiemy, że zbliża się coś niepokojącego i wynika to z naszych konkretnych doświadczeń, a były one następujące. Przede wszystkim prasa przedwojenna, tutaj Słowo Pomorskie czy Gazeta Gdańska, one rozpisywały się o tych dwóch sąsiednich reżimach w sposób bardzo, myślę, taki wyczerpujący. Najwięcej mamy oczywiście tych artykułów dotyczących zagrożenia niemieckiego, bo wiadomo, jest to takie najbliższe zagrożenie. Wówczas w II Rzeczpospolitej, niemniej jednak o Sowietach, jak to często właśnie w prasie pisano, również poświęcono niemało miejsca i kolektywizacji, rozbrajano cały ten mechanizm chłopskiej niedoli, chłopów rosyjskich poddanych temu procesowi. Pisze się również o klęsce głodu na Ukrainie. Dzisiaj jest to najważniejsze tam święto państwowe, Hołodomor, obchodzone corocznie. Tam również w prasie się pojawiały takie elementy o tym mówiące, a więc kto czytał, dla którego prasa była dla tych Pomorzan, Kaszubów, dla których prasa była ważna, a było naprawdę sporo tych ludzi, także w środowiskach wiejskich, to już wówczas można było sobie wyrobić sporą wiedzę
na temat tego, czym rzeczywiście był Związek Sowiecki i czym była kolektywizacja i no to już jest no takie no konkretne studium, które pozwalało no już realnie bać się tego wschodniego komunistycznego mocarstwa. Potem doświadczenie przychodzi w 1945 roku za sprawą no, tych migracji, które mają tu miejsce na Kaszubach. Przybywają na Kaszuby ludzie z byłych już Kresów Wschodnich, którzy często to doświadczenie kolektywizacji mieli, choćby za sprawą okupacji wschodnich ziem polskich w latach 1939-1941. Oni stają się po 1945, 1946, 1947 sąsiadami Kaszubów i oni chociaż bardzo dyskretnie no gdzieś tam w domowym zaciszu dzielą się tą wiedzą, czego doświadczyli, czy to będąc deportowani, czy to doświadczając u siebie na miejscu kolektywizacji. I myślę, że tutaj jest też, są też świadectwa, są też opisy wywiezionych Kaszubów, no, którzy, no większość Kaszubów musiała, no, została poddana tym trybom brutalnej niemieckiej polityki narodowościowej, a więc chociażby wpisu na niemiecką listę narodowościową, co Sowieci, pojawiając się tutaj w lutym, marcu 1945 roku na Kaszubach, no, skrzętnie wykorzystali, wywożąc no, co najmniej kilkanaście tysięcy Pomorzan w głąb Związku Radzieckiego i zmuszając do przymusowej pracy także i w kołchozach, a więc ci ludzie Kaszubi, no, niektórzy nie powrócili wcale, ale no wielu udało się ściągnąć z powrotem do kraju, jeszcze zanim rozpoczęła się tutaj kolektywizacja, więc tuż przed 1948-1949 rokiem i to są też ludzie, którzy bali się o tym głośno mówić, ale gdzieś tam w rodzinach ta wiedza była, a więc kiedy pojawia się hasło, kiedy pojawiają się potem w Dzienniku Bałtyckim w roku 1948-1949 wieś przechodzi na socjalistyczne tory, to automatycznie tutaj wśród ludzi na Kaszubach, na Pomorzu zapala się czerwona lampka i to już jest jakby zwiastun kolektywizacji i to już to czasami obraca się w panikę. I takie można powiedzieć no, rezygnację, taką jakby apatię, że po co już pracować, jeśli wszystko idzie do kołchozu. To są relacje zanotowane przez siatkę informatorów, która no, już dosyć mocno działała także na wsi kaszubskiej, a więc nastroje takiego zrezygnowania, co też skutkuje, no, to są skutki też gospodarcze, no bo widać to, że jest taki czas wyczekiwania, nie wiemy co będzie, jest wzrost nastrojów religijnych, także odwołania do Boga i tak dalej i nawet są też relacje o tym, że Kaszubi oczekują nawet jakiegoś, znaczy konflikt, może inaczej, konflikt zbrojny, być może między państwami byłby nawet mniejszym złem niż kolektywizacja. Tak niektórzy to postrzegają i tak też udało mi się gdzieś tam odnotować w relacjach czy w pamięci innych, no wszystko byle nie ta kolektywizacja, która jest naprawdę ogromnym złem. A ja bym jeszcze tutaj chciał kij w mrowisko trochę wbić. Społeczność kaszubska nie jest dzisiaj nawet jednolicie polityczna, tak? Że mamy tutaj zwolenników jednej i drugiej opcji, i rządzącej, i opozycji. I wydaje mi się, że nigdy nie było jednolitych poglądów politycznych na Kaszubach. O ile jestem w stanie zgodzić się z tym, że ci tak zwani gburzy kaszubscy, ci co
ojca i dziada te gospodarstwa mieli, dla nich ta ziemia była święta. Nawet Tambanen gdzieś o tym to wspomina właśnie, że to takie przywiązanie do tej ziemi to było silne, więc kolektywizacja to niemalże zdrada tych wszystkich zasad, tak? Ale mówię, ja nie jestem badaczem, ale pewne rzeczy czasami obserwuję, jakby gdzieś tam jako amatorsko coś czasami robię. Wiesz, czy nie widzi pan też w źródłach przeciwnej strony, wśród Kaszubów? My ciągle chyba nie mamy badań porządnych, zrobionych, społecznych o Kaszubach, bo to nie jest tak, że wszyscy byli na nie. Przecież była na pewno grupa Kaszubów, która akceptowała, jeżeli nie była entuzjastycznie, to przynajmniej jakoś pogodzona z losem i akceptowała rzeczywistość, jaka nastąpiła po II wojnie światowej. Przecież w strukturach, no może UB ciężko, ale w strukturach partii, czyli PPR-u, potem PZPR-u, myślę, że w strukturach milicji obywatelskiej, no znaleźlibyśmy Kaszubów, tak? I oni na pewno działali w przeciwnym kierunku niż to, o czym pan pisze. Czy to jest do zrobienia, można powiedzieć? Bo ja wiem, że tego nie ma w pańskim tekście, ale czy można byłoby na przykład pokazać, jak część Kaszubów dąży właśnie do tej kolektywizacji, że agituje na rzecz tego, żeby ludzie wstępowali do spółdzielni Tak, produkcyjnych? owszem, to jest, no to troszkę wypływa, no też ja się zajmowałem w tym doktoracie, a więc tam jest ten temat jakby też szerzej potraktowany. Rzeczywiście, no nie wiemy, co się dzieje w głowach ludzi, Kaszubów, którzy są w strukturach partii. Czy to w PZPR, czy ZSL, która stanowi transmisję PZPR-u na wieś. Ale oni, no, mając nadzieję utrzymania się w tych strukturach władzy, no, rzeczywiście stają się tymi agitatorami. To są czasami niedawni liderzy. Oni jakoś tam swoim autorytetem sprawiają, że ta agitacja ma mieć taki bardzo konstruktywny wymiar. Oni stają się przewodniczącymi tych spółdzielni produkcyjnych, których nazwy mają też zbliżać, bo to jest Jutrzenka Kaszubska, to jest Kaszub i tak dalej, a więc W mojej miejscowości Kaszubianka się nazywała. Kaszubianka, tak. nawet takie nazwy się pojawiają, a więc to w kwestii takiej też polityki I semantycznej. myślę, że, przepraszam, że wyjdę też ma słowo, być niektórzy robili bliskie. to ze strachu, bo na przykład mieli jakieś te doświadczenia i wiedzieli, czym grozi przeciwstawienie się Sowietom, Tak. więc trzeba robić tak, jak oni chcą, bo inaczej kula w łeb, tak? Taka przysłowiowa, już może przesadzam, ale myślę, że też były osoby, może szczególnie w młodym pokoleniu, albo takie, co przed wojną na przykład, a wiadomo, że przed wojną nie przelewało się tak na wsi, którzy na przykład odnaleźli szansę w tym nowym ustroju. Ciekawe, czy jest, bo pan jako w tym materiale siedzi, czy można byłoby kiedyś taką pracę, ja bym bardzo chciał właśnie taką, żeby pokazać nie tylko tą martyrologię, ale też pokazać, że niektórzy się dobrze odnaleźli w tym systemie. I pokazać właściwie to całe spektrum. Tak, owszem, To byłoby interesujące, tak? To jest owszem druga strona medalu i tutaj no myślę, to jest też taki swoisty zaczyn, bo mnie się marzy na przykład wielowymiarowa, taka całościowa kolektywizacja na terenie województwa gdańskiego, jakby takie studium porównawcze, jak to wyglądało w poszczególnych powiatach, dlaczego tutaj tak, dlaczego tam powstawało na przykład na terenie powiatu morskiego 13 spółdzielni, a w tym samym okresie w powiecie tczeskim mamy na przykład 50 kilka spółdzielni. Mnóstwo czynników, struktura rolna, ludność, czy mamy bardziej napływową, czy nie. Tak samo są różnice w tak zwanych powiatach starych i nowych, gdzie kolektywizacje, pierwsze kołchozy organizuje się w tych wioskach, na przykład powiat morski, powiat
powojenny powiat morski też jest takim przykładem, gdzie mamy część tych ziem na zachodzie, które są nowo przyłączone z terenu Lęborskiego. Rzeszy Niemieckiej. Tak. mhm. I tutaj decyzje partyjne są takie, tam uderzamy w pierwszym rzucie takim propagandowym, organizacyjnym, tam organizujemy pierwsze spółdzielnie produkcyjne, bo tam jest ludność napływowa, obdarowana ziemią z reformy rolnej, a więc teoretycznie myślimy o tym, że no, wdzięczna tej władzy i nie przywiązana aż tak do ziemi, a więc teoretycznie tam łatwiej będzie tworzyć pierwsze spółdzielnie produkcyjne, które są też sowicie dotowane, tworzy się dziecińce szkolne i tak dalej, zapewnia się bazę maszynową, to mają być te pierwsze wzorcowe spółdzielnie. Mamy też postawę taką, że no, większość Kaszubów uznaje, przeczekajmy ten czas, to nie może trwać wiecznie. No, środkiem represji są dostawy obowiązkowe, a więc dostarczanie płodów rolnych po no, zaniżonych cenach państwowych. Czasami one kilkukrotnie są zaniżone w stosunku do tych rynkowych, jeśli w ogóle możemy mówić O rynku. o rynku, a więc wstąpię do spółdzielni, bo jeżeli nie, to i tak Wykończą mnie, tak. zniszczą mnie gospodarczo i przeczekam. Przyjdzie ten czas, no i rzeczywiście nadszedł w roku 56, no ale w perspektywie roku 48, 9, 50, no nikt nie wiedział, jak to się jeszcze potoczy, ale metoda przeczekania też była bardzo Tym charakterystyczna. bardziej, że Kaszubi mieli niedawne doświadczenie, no trzeba było przeczekać też okupację niemiecką, tak? Dokładnie tak. Więc tutaj też były różne, no już nie będziemy tutaj wchodzić w to, bo jakby na to nie ma miejsca, ale te doświadczenia na pewno były ważne z okresu II wojny I światowej. myślę, że tutaj też trzeba wziąć pod uwagę taką jeżeli chodzi o zabór pruski, no to w latach 40., 50. mamy jeszcze ludzi, którzy dobrze pamiętają działania Komisji Kolonizacyjnej Hakaty, tej swoistej walki o tą ziemię, o ten polski czy kaszubski stan posiadania. I myślę, że gdzieś tam w głowach Kaszubów, którzy no, stosunkowo mało spółdzielni produkcyjnych powstaje na tych Kaszubach, stosunkowo też mniej niż w innych regionach kraju. I myślę, że to są też te historyczne zaszłości, kiedy no, o tą ziemię przez tego wywłaszczyciela, a więc tutaj no, zaborcę, no, trzeba szczególnie dbać i poddawać się wtedy, kiedy już naprawdę nic nie można zrobić. Myślę, że ten temat zamkniemy. Dziękuję, ale Pan ma jeszcze opublikowane źródło, które Pan zatytułował Dokumenty dotyczące Karola Gronkiewicza, pierwszego sekretarza Komitetu Powiatowego Polskiej Partii Robotniczej w powiecie morskim w 1945 roku. Co to za postać i co to za źródła? Bo wiadomo, że źródła bez nich w zasadzie jako historycy no nie możemy pracować, tak? Co wnosi Tak, no to jest to źródło, które Pan opublikował? wypełnienie takiej no, istotnej części no, konstrukcji tej pracy, a więc tutaj też no, będziemy operować tymi źródłami. No, chcemy też pokazać, co mamy w muzeum, oprócz tego, że mamy spuścizny działaczy, muzyków i tak dalej. No i tutaj, jeśli chodzi o badaczy dziejów najnowszych po 1945 roku, no mamy tutaj też sprawozdania i dokumenty Karola Gronkiewicza, a więc pierwszego sekretarza Polskiej Partii Robotniczej w Wejherowie, ten, który udał się z centralnej Polski, to nie był Pomorzanin. To był człowiek, który tam w Warszawie w 1943 bodajże roku wstąpił do Polskiej Partii Robotniczej. Tam też przechodził szkolenia i tutaj jako pewien taki emisariusz komunistyczny otrzymuje zadanie zainstalowania pierwszych struktur Polskiej Partii Robotniczej
Na Kaszubach zostaje, jego punktem etapowym jest Bydgoszcz. Z Bydgoszczy wraz z grupą operacyjną zostaje tutaj skierowany i jest tutaj kilka dokumentów. Takim najobszerniejszym jest jego jedno z pierwszych sprawozdań przechowywane właśnie w Muzeum Wejherowskim, kiedy on mówi o problemach związanych tutaj z lokalem partyjnym, z wydawaniem pierwszych legitymacji dla pierwszych członków PPR-u tutaj na Kaszubach, a więc ja to potraktowałem też jako takie pierwsze dokumenty, pierwsze świadectwo komunizacji tej części Kaszub, kiedy rzeczywiście zaczyna działać ta kremlowska, na nasze nieszczęście działa ta kremlowska polityka zainstalowania obcej agentury tutaj na Kaszubach. Teraz pytanie o rzeczywistą świadomość tych szeregowych członków, którzy wstępują, jakie są intencje tej partii. One były dla nich często ukryte pod nazwą Polska Partia Robotnicza i to czasami im wystarczało. A robotników nie brakowało na Kaszubach, robotników- szczególnie na przykład rolnych, tak? Tak, Przecież dokładnie. mnóstwo było rodzin, które nie miało ziemi przed wojną, więc tym się wydaje, nie wiem, czy pan to jakby w badaniach potwierdzi, że tam jednak pewnie udawało się przeciągnąć z tej Tak, warstwy. udawało się rzeczywiście. Okazuje się, że Karol Gronkiewicz nie był zbyt sprawnym organizatorem i za jego, powiedzmy, 5-miesięcznego sekretarzowania tych członków nie było dużo, kilkudziesięciu. Dopiero pojawia się kolejny sekretarz, który zdynamizował ten proces rekrutacji. Karol Gronkiewicz, tutaj posiłkowałem się też dokumentami uzupełniającymi, przechowywanymi w Instytucie Pamięci Narodowej w Gdańsku. Zachowało się jego podanie do pracy w strukturach Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Gdańsku i widać wyraźnie, że to sekretarzowanie, tak kolokwialnie mówiąc, nie leżało Gronkiewiczowi. On w podaniu stwierdził: proszę o przyjęcie mnie do Urzędu Bezpieczeństwa, gdyż jestem prawdziwym demokratą. W ten sposób motywował swoją dalszą chęć kariery w strukturach tamtej władzy. Okazało się, że ta decyzja była dla niego troszkę wyrokiem, właściwie była wyrokiem śmierci, bo on został skierowany do tłumienia tam takich rozruchów strajkowych w Nowym Porcie i 10 sierpnia 1946 ponosi śmierć z rąk gdańskich dokerów i to jest jakby też postać, wejherowski wątek jest czasami pomijany, jest zapominany, a on jest bardzo istotny. W karierze tego tak zwanego utrwalacza władzy ludowej, bo potem w przestrzeni publicznej pojawiły się nazwy ulic, obelisk Karola Gronkiewicza jako tego swoistego w oczach komunistów oczywiście męczennika za sprawę ludową i o tym jest to źródło. A czy zapytam pana też tak z ciekawości, bo ja znam trochę materiał taki powojenny z okolic Bytowa i jedno, co się rzuca w oczy, jeżeli są akta dotyczące samorządów, czy tego terytorialnego zarządu tym powiatem bytowskim, poszczególnymi gminami, to jest przede wszystkim problem z papierem. Mamy do czynienia z odwrotkami dokumentów niemieckich czy formularzy niemieckich, te wszystkie akta gminne, sołeckie oczywiście też, ale i nawet powiatowe są na niemieckich dokumentach często pisane. Natomiast jeżeli wchodzimy do akt PPR-u, to mamy kapitalne formularze specjalnie dla potrzeb partii drukowane. Nie wiem, czy to czasami nie w Moskwie,
ale widać, że nie było z tym absolutnie żadnego problemu. Widzimy przepaść tak, w takim zwyczajnym chociażby dostępie do papieru, gdzie był z tym duży problem. Czy w Wejherowie tutaj też to pan zauważa? W Wejherowie, Polska Partia Robotnicza, powiedzmy tak, nie ma łatwo z zainstalowaniem się i oni również narzekają na takie problemy, Mhm. no czysto techniczne. No to sprawozdanie jest napisane na zwykłej kartce papieru, nie jest nawet na maszynie do pisania. Ale rzeczywiście, tak jak pan mówi, na innych dokumentach, czy to nawet na zaświadczeniach wydawanych przez sołtysów i tak dalej, na odwrocie możemy zobaczyć niemiecką swastykę. No rzeczywiście ten deficyt papieru mówi dużo o tych też deficytach materiałowych, z jakim mierzyli się politycy i administracja tamtych czasów. No tutaj jest problem czasami z legitymacjami. Tam Karol Gronkiewicz narzeka, że starosta, chociaż deklarował, że jest PPR-owcem, ale nie chce wypełnić formularzy i tak dalej, tak jakby takie widać, że no wstrzymywanie się jeszcze z tymi decyzjami albo no troszkę takie pojmowanie, no jeżeli powiedziałem, ustnie zadeklarowałem, to znaczy, że tak jest, nie chcę już gdzieś tam no, nazwijmy to kolokwialnie, bawić się w taką papierologię, gdzieś tam coś wypełniać. No, starosta tutaj Zdzisław Konopka i inni funkcjonariusze, którzy no, zaczynali zajmować kluczowe stanowiska w powiecie, no jakby no nie widzieli w Karolu Gronkiewiczu jakiegoś takiego autorytetu być może, który no swoją osobą mógłby wpłynąć bądź zmusić ich do no, pospiesznego wypełnienia takich deklaracji, legitymacji. To są takie no pierwsze takie no, problemy, doświadczenia i tutaj rzeczy związane z instalacją pierwszych struktur Polskiej Partii Robotniczej w powiecie morskim. Tym Dobrze, powiemy. myślę, że dziękuję panu Dziękuję. za odpowiedź. I ostatni już nasz mówca, pan Adam Lubocki, jednocześnie redaktor, ale też autor artykułu pod tytułem „Czy Węgrzy byli Słowianami? Postrzeganie etniczności Węgrów w średniowieczu”, czyli już byliśmy raz w średniowieczu, potem przyszliśmy do najnowszej historii i znowu wracamy do średniowiecza. Skąd te zainteresowania tymi sprawami węgiersko-słowiańskimi u pana? Tak, no też myślę, że warto sobie postawić pytanie, dlaczego Węgrzy pojawili się w publikacji dotyczącej Kaszub Tak. czy ogólnie słowiańszczyzny. No i myślę, że to jest taki dość ciekawy i egzotyczny wątek, który chciałem właśnie ukazać czytelnikom zainteresowanym w jakiś sposób kwestiami słowiańskimi. No i okazuje się, że w średniowieczu ta kwestia etniczności czy postrzegania kwestii etnicznych wyglądała trochę inaczej i w wielu polskich kronikach Węgrzy nazywani są Słowianami wprost. No a dzisiaj raczej wiemy, że do Słowian pod względem językowym Węgrom jest bardzo daleko, mimo wzajemnej sympatii polsko-węgierskiej. Więc właśnie pod tym kątem, tak na zasadzie takiego zaintrygowania może, czy próby zaintrygowania czytelników, chciałem taki artykuł, może nie do końca pasujący do konwencji książki zamieścić, aczkolwiek z drugiej strony są również wątki, które łączą Węgrów nawet z Pomorzem, bo też właśnie w tym artykule, może nie wystarczająco obszernie, ale opisałem jedną z teorii średniowiecznych, zgodnie z którą Węgrzy wywodzić się mieli z Pomorza, no co prawda z Pomorza zaodrzańskiego, no ale obszaru zaliczonego geograficznie do Pomorza. Więc myślę, że w jakiś sposób to rzeczywiście się z tą kwestią Pomorza łączy.
No oczywiście też pamiętać trzeba, że to była tylko teoria wymyślona przez średniowiecznych kronikarzy i tak naprawdę raczej nie miało to za wiele wspólnego z rzeczywistością. No niemniej jednak myślę, że takie pokazanie, jak kiedyś patrzyli na te kwestie i że rzeczywiście zaliczano Węgrów do Słowian, myślę, że to jest ciekawa kwestia, którą warto było pokazać. Bo pan też tam opisuje genezę narodu węgierskiego, kiedy się przodkowie Węgrów pojawili i tak dalej, więc to jest jakby, czytelnik znajdzie to oczywiście w pańskim artykule, ale czy w średniowieczu już zorientował tam, oczywiście to co pan mówi, że niektórzy no jakby traktowali ich jak Słowian, ale czy też byli tacy, którzy no jednak dostrzegali te różnice etniczne i pewnie bardziej wtedy może językowe, no bo przecież to był, o ile możemy się domyślić, że jeszcze w średniowieczu Polak z Czechem bez problemu się porozumiewali, no bo te języki się jednak oddalały dopiero w następnych stuleciach, no to myślę, że ten problem porozumienia się z Polaka z Węgrem był większy pewnie, tak? I no łacina na pewno służyła tutaj, no tak sobie możemy domyśleć, prawda, w komunikacji, ale czy byli też tacy jak nazwać, kronikarze, tak, średniowieczni, którzy jednak dostrzegali tą odrębność Węgrów? Tak, no jeśli chodzi o polskie dziejopisarstwo, to raczej w większości kronik średniowiecznych raczej Węgrzy są zaliczani do słowiańszczyzny. Przy czym to też jest ciekawe, bo z jednej strony kronikarze piszą, że Węgrzy byli potomkami Hunów, a z drugiej strony, że zaliczają Węgry jako państwo do słowiańszczyzny, więc to też jest pytanie, na ile to jest jakieś postrzeganie etniczne, czyli kwestia języka, czy uważają język węgierski za słowiański, a na ile jakieś pojęcie geograficzne typu, tak jak współcześnie się mówi na przykład o Europie Środkowej czy Środkowo-Wschodniej, to być może po prostu istniało takie pojęcie Europy Słowiańskiej i Węgry w tym uczestniczyły jako tej takiej Europy Środkowej. Tak więc pytanie właśnie na ile tak to jest, a z drugiej strony to właściwie głównie w polskich kronikach się pojawia. W polskich i paru niemieckich. Na przykład w innych źródłach takich kwestii nie odnalazłem. I też być może to wynika z tego, że polscy kronikarze czy Polacy mieli bardziej kontakt z tą ludnością pograniczną, czyli dzisiejszymi Słowakami, więc to też mogło być na tej zasadzie, Że oni z tymi Słowaków tak, kojarzyli z Węgrami. tak, że po prostu pojechali do Królestwa Węgierskiego, Tak, pogadali z kimś po słowiańsku, no to Węgrzy to są Słowianie. No tak, tak. Też tak mogło. Ale chyba też pan, chyba dobrze pamiętam, że pan też analizuje te węgierskie, prawda, postrzeganie te kroniki i tam chyba nie ma wątpliwości, skąd oni są. Nie. Znaczy w jednej z kronik, ale to nie wiadomo do końca, czy to jest dzieło powstałe na Węgrzech, czy w Polsce, kronika węgiersko-polska, ale ogólnie w źródłach węgierskich raczej się pojawia tylko ta teoria wiążąca Węgrów z Hunami. No i tam po późniejszym czasie ten problem, że ci Węgrzy gdzieś zaczęli poszukiwać tych miejsc, z których wywodzili się ich przodkowie. Nawet jakieś tam były ślady, tak? Jeszcze przez jakiś czas. Tak, jeszcze w pierwszej połowie XIII wieku, tuż przed tym słynnym najazdem mongolskim, w czasie którego była bitwa pod Legnicą, tam były dwie wyprawy zorganizowane na wschód, no i prawdopodobnie gdzieś tam na terenach dzisiejszej Baszkirii właśnie odnaleziono jakieś plemiona, które mówiły tym samym językiem, co właśnie ci Węgrzy z Europy Środkowej. To też w sumie taki ciekawy wątek. Dobrze, dziękuję. Ale jeszcze, ja bym chciał jeszcze pana na koniec już, bo kończymy nasze spotkanie, żebyśmy trochę powiedzieli o tych nieobecnych tutaj dzisiaj na spotkaniu i z czym czytelnik się zetknie w tej książce, co by pan polecił naszym słuchaczom? Tak, no myślę, że jako tutaj redaktor powinienem wystąpić jako rzecznik tych nieobecnych, no bo dużo powiedziano o tych artykułach osób, które tutaj siedzą, natomiast warto by było też przedstawić inne, ponieważ też jest wiele ciekawych kwestii, o których tu nie wspomnieliśmy, więc posłużę się spisem treści. Tak, więc no, mówiąc tak ogólnie, no to większość prac, które znajdują się w tej książce dotyczy historii, stąd ten podtytuł właśnie jako pierwszy jest historia, tak, czyli Kaszubyn pomoże na tle słowiańszczyzny, historia, kultura, język.
bo historia jednak tutaj dominuje, więc została na pierwszym miejscu. Ale mamy również pracę geografa, również pracę o charakterze kulturoznawczym, językoznawczym, więc myślę, że jest cała mieszanka. Także mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. I też, co warto wspomnieć, bo publikacja ma charakter naukowy, ma wielu recenzentów, właściwie każdy tekst został sprawdzony przez znanego badacza z danej dziedziny, ale staraliśmy się, czy też naszym wymogiem było napisanie tych tekstów w takim języku, który byłby zrozumiały nie tylko dla specjalistów, ale również dla szerszego grona zainteresowanych tematyką kaszubską czy słowiańską. Więc mam nadzieję, że te teksty będą przystępne dla każdego. No i tak patrząc po spisie treści po kolei, pierwszy tekst napisany został przez czeskiego doktoranta z Uniwersytetu w Ołomuńcu, pana Martina Bartę. No i zajął się takim dość ciekawym tematem geograficznym, czyli rozmieszczeniem, kwestią jak wyglądały dojazdy do pracy właśnie w Polsce z poszczególnych miast i do miast. Taka bardzo, bardzo ciekawa analiza na podstawie danych zgromadzonych w spisie powszechnym z 2011 roku. To też w sumie ciekawe, no bo w tym roku mieliśmy kolejny spis, więc będzie można te dane też porównać. W każdym razie właśnie w bardzo ciekawy sposób autor przedstawił, ile osób dojeżdża z jakich miast, jak to proporcjonalnie się przedstawia, więc taka ciekawa analiza właśnie kwestii ilościowej, jeśli chodzi o dojazdy do pracy w Polsce. Kolejny tekst napisany przez węgierskiego doktoranta związanego z Uniwersytetem Jagiellońskim, pana Arona Fodora, dotyczy stanu wojennego w Polsce właśnie w 1981. No, mieliśmy niedawno rocznicę, więc też myślę, że warto przy okazji tego wspomnieć. Okrągła rocznica, więc też dość myślę, że fajnie wpisuje się w uczczenie tej pamięci o tym dniu. No i temat stan wojenny, stan wyjątkowy czy stan nadzwyczajny, błąd tłumaczeniowy, ekwiwalent kulturowo-prawny czy eufemizm polityczny. No i tutaj autor ten skupił się na tym, jak stan wojenny był postrzegany na Węgrzech i zarówno w prasie, jak i właśnie w oficjalnych jakichś raportach partii komunistycznej węgierskiej. Myślę, że bardzo ciekawa analiza właśnie jak stan wojenny był postrzegany przez inne państwo właśnie z tego bloku socjalistycznego. Tak, kolejny tekst dotyczy stricte tematyki kaszubskiej. Pan Mateusz Janicki napisał o tym, jaka była rola kolei w integrowaniu Kaszubszczyzny czy Kaszub z resztą Polski w okresie międzywojennym. Też poprzez analizę właśnie tych najważniejszych połączeń, między innymi z Gdyni do Warszawy i innych ważnych polskich miast, wyciągnął takie wnioski, czy kolej wpływała jakoś na integrację Pomorza Gdańskiego z Polską, czy też nie miało to większego wpływu. A jakie wyciągnął wnioski, to oczywiście zachęcam czytelników do sprawdzenia samodzielnie. Kolejny artykuł napisany przez kulturoznawcę pana Mikołaja Jarmakowskiego dotyczy kaszubskiego zwyczaju ścinania kani. No, o tej kwestii pisano już bardzo dużo, ale autor po raz kolejny właściwie przedstawia tym razem na tle słowiańszczyzny, więc nie ogranicza się tylko do terenu Kaszub, ale również odwołuje się do ścinania kani między innymi na terenach dzisiejszej Ukrainy, Polski Południowej, więc myślę, że to tło słowiańskie jest tutaj bardzo dobrze ukazane. Pan Mateusz Kleba, związany tutaj również z naszym muzeum, zajął się grzybami w kulturze kaszubskiej, więc zarówno poprzez analizę utworów literackich, jak i nazw poszczególnych grzybów właśnie omawia kwestię znaczenia grzybów dla Kaszub, zarówno w aspekcie kulturowym, jak i również w tym aspekcie kulinarnym, co też myślę ważne, jeśli chodzi o grzyby. Nie wyobrażam sobie tylko kaszę, bo żeby grzybów nie było. Tak, to się zgadza. Także od strony naukowej można o tym przeczytać właśnie w artykule pana Kleby. Kolejny artykuł również związany z kwestiami pomorskimi o informacyjnym biuletynie strajkowym Solidarność.
Tutaj autorka pani Barbara Kosk, związana z Muzeum II Wojny Światowej, zajęła się właśnie kwestią tego biuletynu jako takiego nośnika kultury, czyli mówiąc krótko o takich kwestiach literackich, o wierszach pisanych w tym biuletynie, więc tak bardziej to kwestie artystyczne związane z tym periodykiem, który ukazywał się właśnie w czasie strajku Solidarności. Też myślę, że bardzo ciekawy tekst dla miłośników historii Pomorza. Kolejny tekst napisany przez pana doktora Tomasza Niklasa, związanego z Wojskowym Biurem Historycznym w Warszawie. Zajął się tutaj jednym człowiekiem, czyli takie właściwie studium przypadku. Prześledził losy majora Leona Kowalskiego, który związany był tutaj z Pomorzem Gdańskim, no i właśnie poprzez analizę dokumentów, które są na jego temat w Wojskowym Biurze Historycznym, przedstawił krótko jego losy właśnie w czasie I wojny światowej i już w czasie zaprowadzania władzy polskiej na terenie Pomorza. Tak więc też dość ciekawy artykuł łączący się tematycznie z kwestiami pomorskimi. No i na końcu artykuł również osoby do niedawna związanej z naszym muzeum, czyli pani Zuzanny Szwedek-Kwiecińskiej, literaturoznawczyni, zajmującej się m.in. właśnie kwestiami Lecha Bątkowskiego. No i tutaj w tym tekście przyjrzała się słowiańskim wierzeniom, czyli tak spina właściwie kwestie literatury pomorskiej ze słowiańszczyzną, analizując właśnie wierzenia słowiańskie w powieściach historycznych Lecha Bątkowskiego. Niestety krótki tekst, ale bardzo treściwy, bardzo ciekawa analiza, więc myślę, że również dla historyków zajmujących się czasami średniowiecza może być takim ciekawym kontekstem, jak w literaturze właśnie postrzega się te wydarzenia. No i na końcu obok właśnie analizy, obok tekstów źródłowych przygotowanych przez kolegę doktora Hinca, również pani Ania Siekierska związana z Uniwersytetem Gdańskim przygotowała tekst źródłowy. Również on dotyczy postaci ważnej dla Pomorza, pana Jana Szwarca. Zostały wydane właśnie jego wspomnienia, natomiast Jan Szwarc jest ważny, ponieważ właściwie był on takim twórcą podstaw edukacji powojennej właśnie na ziemi pomorskiej. Między innymi też był jednym z inicjatorów stworzenia Uniwersytetu Gdańskiego, ale również był dyrektorem różnych szkół właśnie między innymi w Gdyni, więc jest to dość ważna postać dla szkolnictwa pomorskiego tuż po wojnie. No i jego wspomnienia są bardzo barwne, opisuje w nich właśnie ten proces tworzenia tej edukacji, czy właśnie działania na rzecz szkolnictwa na Pomorzu. Więc myślę, że tak pokrótce to tyle. Teksty są bardzo różne, dotyczą bardzo różnej tematyki, już tak na koniec tytułem podsumowania myślę, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Zarówno miłośnicy historii, jak i kulturoznawstwa, czy literaturoznawstwa. Mamy nadzieję, że tak szeroki temat nie będzie odstraszał, a wręcz przeciwnie, przyciągnie czytelników. No i też ta kwestia naukowości tego dzieła również, książki również nie odstraszy potencjalnych zainteresowanych. Myślę, że też warto na końcu wspomnieć o okładce, bo też tak, okładka została przygotowana również przez pracownicę muzeum Annę Konkol i myślę, że to właściwie zastosowaliśmy kilka takich różnych symboli, które spinają ten tytuł, bo myślę, że niektórzy mogą zastanawiać się skąd takie barwy. No i jak tak głębiej się zastanowić, to są to barwy słowiańskie, po prostu barwy słowiańszczyzny. Analizując flagi wszystkich państw słowiańskich dojdziemy do wniosku, że wszędzie praktycznie pojawia się niebieski, biały i czerwony. Natomiast ta flaga tutaj zastosowana to jest flaga stworzona w połowie XIX wieku właśnie na potrzeby zjazdu pansłowiańskiego w Pradze. No, również dąb słowiański kojarzy się z wierzeniami słowiańskimi, no a gryf, wiadomo, tutaj tematyka kaszubsko-pomorska. Także myślę, że też to tak ciekawie wizualnie można. Dziękuję. Dziękuję panom za bardzo ciekawe wypowiedzi, a państwu za wysłuchanie tego naszego spotkania, tej audycji. Myślę, że mogę państwa zaprosić na kolejną, już 10.
jubileuszową część, która miejmy nadzieję niedługo się odbędzie. Dziękuję. Do zobaczenia. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.